Eesti karjulaid. Eesti kallulaid. Laura. Haukar. Haukar. Elevant. Keter Jaani. See on, et sudul Eesti sudu. Tanel Padar. Tädi. Tanel Padar. Kersti Kaljurand. Mina. Kersti Kaljulaid. Ta juhib Eestit. Mina. Kalle Taukar. Eesti president. Ja. Laura. Eesti president. Eesti Kaljulaid. Eesti Kaljulaid. Nancy. Nancy. Vahelega. Laul. Nuput. Kui on Eesti sünnipäev. Et hümn on Eesti laul. Linn või? Kui me seda hümni laulame, siis saaks äkki Eesti sajaks. Kui Eesti saab sada. Hümn on siis, kui see tõrõ-tõrõ läheb põlema. Ja püsti tõusma, kui laul algab. Sest see on selline komme. Moolaku? Sa teetad mälk. Mäljaks sõna. Lipp. Laul. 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 Mida sa laulad? Silmad ka oleb, saad olla must pime kui on ja peab magama. Seal on mustad juuksed. Juuksed tutte. See sini puus on sinine. Lumi. Jäätis. Näed. Lammas. Lumi. Eesti lipp. Silt. Ei musta. Eesti. Eesti lipp on valge ja must. Ja Eesti lipp värv. Kivi. Minu kõies. Ja lumi. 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 Piim. Taevas. Taevas. Must värv on nagu meie esine päev nagu õht. Eesti lipp. Kõige esimene värv. Läheb taevasse. Maalad. Purikambid. Vesi. Lumi. See tähendab, et on Eesti lipp. Muld. Minul on sinist värvi kodus pluus. Paber. Muld. Kusvaras. Eesti lipp. Eesti lipp on sini, must ja valga. See taevas. Särk. Must vares. Eesti lipp. Valged pilved. Eesti lipp. Taevas. Lumi ja taevas. Taevas. Valge pilved ja lumid. Valge taev. Musta pilved. Mulda. Pilved. Pilved. Ja lumi. Ja kellukesed ja lumid. Pinnad. Ja kütus on ka musta värvi. Kivi. Vesi. Banaan oleb vahel mustak. Et on pilve. Taevas on sinine. Maja, mul on nagu vanamale maja ka valge. Lumi. Sinine basein. Pilve taevas, sinised. Taevas. Kuskil hästi suures kohas, kus on hästi palju inimesi lauluväljakul. Seal, kus laulakse. Laulmine!
lauletakse ja tantsida tahaks. Maksutada ei tohi, kui on laul, siis tohib. Laulupidu on see, kus sa laulad erima, ma ei laula, mis sa oled ise õppinud. Seal, kus lauldakse. Siis, kui laul lõpeb, siis, kui laul algab, siis ka ei tohi plaksutada. Kui laul lõpeb, siis ka ei tohi. Et saad laulda ime issile. Tantsida. Tuhadeid ja sadasid. Süüa. Tantsime seal. Laulupidu on tähendab see, et sa laulad teistele. Juua. See on, kus sa tantsid. Laulupidu tantsida. Kes kõige ilusamine laulab? Kui tuleb jõunu vana, siis jääb temale lauta. Võib-olla kõik inimesed tulevad ja kõik inimesed peavad laulma. Ma tean, et kui keegi laulab, siis võiks anda nagu seks kohvik. Saalis. Saku suurelis. Saalis. Saalis. Õues. Napoole. Saalis. Laua maa peal. Tallinn. Seal, kus lauldakse. Laua. Vaa peal maa peal ka. Laulumajas. Teeb lastel igasugust näitlust. Laulab ja mängib. Näitlejad proovivad igasuguseid uusi kostüüme. Need, kes mängi, kes mängivad talle, laule. Ei mitte laule, vaid teevad meie teatrusi ja ei, laulavad ka. Teevad tööd. Laula. Sarjast mängult näitleb, et juhtu midagi ja siis on ainult mängult ja siis mängivad jaatelis jõugast asja. See on näitleja. Pakapikkudega. Teeb triike meile. Seda palad teised tavad näha, vaadata, et siida tädide minuudi näitele. Või kuulja asju. Tantsin. Ja nägime ühte näitlejad. Ann pani süsti suhu. Tal on igasugused riided sinna. Seda ei saa teada. Mina võin kodus olla näitleja. Laulatab siisusti kaasa. Laulab. Tegi meile nalja. Kirjutab, kes tohib ja ei tohi. Kes läheb lavale ja laulab, näiteks või teeb mingi trikka. Tantsib, laulab, teatrit teeb. Mängivad peitust. Mina tean naukostit. Mina tean onu raukalit. Eesti vabariik. Saab 100-aastaseks, aga see on vana, kui ta saab 100-aastaseks. Loobus. Roheline. Eesti rahvuskarand. Räim. Laul. Taltelinn. Riik. Muru. Meie kodu. Kui seal on väga soe ja seal tohi puhkama ninna. Eesti lipp. Tallinn, Pärnu. See on see, mis inimesed võivad olla. Suitsupääsukki. Võruga. Suitsupääsukkine. Tartu. Väike. Eestima on üks rahvuslinn. Et saab Eestis elada. See on meie kodu. Majad. Lohva. Kodus on mu Eestima. Eestimaa võiks olla värviline maa. Eestimaa on see, kus on ohutu ja saad ilusasti elada ja pole mitte midagi vaja karta. Oma kodu. Tõrvas. Kodus. Näiteks vanaema ja vanaisa juures. See, kui sa tuled lasta aeda.
Minulle meeldib käia rohkem emmega käia oraval. Kodu. Enda tadus. See tadun, seal nulda tadas seadus me enne sõitsime. Mitsas Tallinnas? Mulle meeldib baas käia. Kodus. Mul on see armas koht. Mulle meeldib, armastan seda Eestis, et käia muuseumis ja igal pool mind õõpimas näiteks oma vanaema juures.